Зеиҭашьақәыргылара иаҿу Очамчыратәи адепо ахархәара ҭбаа аман Асовет Еидгыла ахаан. Усҟан ирацәан Очамчыратәи адәыӷба аанҿасырҭа иаҭаауаз адәыӷбақәа. Урҭ реиҳарак аиҭашьақәыргылара анырҭаххалак аҭыԥантәи адепо аҟны акәын аус ахьрыдыруаз. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы адепо ахархәара амаӡамкәа иҟан. Аанҿасырҭа иаҭаауаз адәыӷбақәагьы рхыԥхьаӡара маҷын. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ареспублика аҩныҵҟа аихамҩа аҿиара бзиа амоуп. Акыр еизҳаит апассаџьыри аидареи мҩанызго адәыӷбақәа рхыԥхьаӡарагьы. Аидара мҩангагатә дәыӷбақәа мчыбжьык ԥшьынтә-хәынтә Очамчыра адәыӷба аанҿасырҭа аҟынӡа ицоит. Аха урҭ акы рыгхар иахьеиҭашьақәдыргылоз аҭыԥ ыҟамызт. Абарҭқәа ҳасаб рзуны ареспубликатә унитартә наплакы «Аԥсны аихамҩа» анапхгара ирыӡбеит игәыгәҭажьыз адепо аиҭашьақәыргылара. Уажәазы аргылара ахыбра иаҿуп. Иааидкыланы араҟа иқәырҵараны иҟоуп 800 рқьцаметра инареиҳаны аихатә хыб. Анаҩс ахыбра аҭыӡқәа шьыхны ахаҿра арԥшӡаразы аусурақәа ахацдыркуеит. Иазгәаҭатәуп ҿыц ашьҭаҵара ишаҿу адепо аҟынтәи адәыӷба аанҿасырҭахь уназго аихамҩатә цәаҳәагьы. Ишыжәбо еиԥш, ахыбра иаҿуп. Иара адепо ахь иааиуаз амҩагьы иԥхасҭахахьан. Уигьы амҩа иҿыцӡаны аҟаҵара иаҿуп. Аусқәа рацәаны иҟоуп, избанзар ари, ишԥарҳәо, ажәытәтәи ахыбра иаҭахқәоу рацәахеит азыҳәаны, абарҭ аусқәа зегьы-зегьы амҩаԥгара иаҿуп абыржәы иахьатәи аамҭа азыҳәаны. Ахыбра ахаҭа хар амаӡамкәа иӷәӷәаны иҟоуп, нас арԥшӡара, урысшәала иуҳәозар, акосметика рымҳәо, нас ари ирԥшӡатәуп, иҟаҵатәуп, уа иагқәоу ыҟоуп, уа иара аблокла хьчеимхаз иахьаҭахқәоу аҭыԥқәа зегьы-зегьы, абри зегьы аусурақәа цоит. Ҳгәы иаанагоит, иаарласны ауаҩы дахәаԥшыргьы игәаԥхаратәы иҟалап ҳәа. Адәыӷбақәа ҭало иаҭаху, нас, адәыӷба иаҭаху амаҭәахәқәа ахьышьҭарҵо аҭыԥ рхианы, џьара ремонтк аҭахызар, кыр ҟаҵатәызар, нас зегьы-зегьы иара адепо иахәҭоу, имҩаԥнагараны иҟоу, иара зызку аус азыҳәан аус ауртә еиԥш. Иазгәаҭатәуп адәыӷбақәа маншәаланы рныҟәаразы аихамҩатә цәаҳәақәа рҟны иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа шцо. Аҭыԥантәи аспециалистцәа аназымхо дара ирыдрыԥхьалоит Урыстәылатәи абригадақәагьы. Ԥсоуи Очамчыреи рыбжьара, нас, аус зуа аихамҩа аусурақәа абригадақәа, аихамҩа абригадақәа хацәнамырха аусурақәа цоит, аусурақәа уи, нас, есымша, есыҽны иутәу аусқәа, урысшәала иуҳәозар, текущее содержание ҳәа уахь иаҵанакуеит ашпалқәа рыԥсахра, излеибарку, значит, аиха резина аԥсахра зҳәаз еиԥш, абас, абас. Ҳара аус ахьаҳуа, ари аусура, нас, амҩақәа иҟоуп, убри зы аихамҩа, иаҳҳәап, 40 шықәса раԥхьа ишьҭарҵаз. Уи аҿы аусутә еиҳауп, еиҳа иҿыцу аасҭа азыҳәаны, џьара-џьара ҳамч аназымхогьы ыҟоуп. Урыстәылантәи аусуҩцәа ааганы ацхыраара ҟарҵоит иӷәӷәаны, иҟарҵогь цқьаны иҟарҵоит, абас нас еицаҳуеит аус, уаҳа анаҭахымкәа аусурақәа цоит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Адепо аҟны имҩаԥысуа аусурақәа зегьы еиҿкаауп ареспубликатә унитартә наплакы «Аԥсны аихамҩа» ахарџьқәа рыла. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.